Fidyah hana na, hana lom na ureuëng peugah geulantoe seumayang. Hana. Karena nyang geupeuwajéb seumayang bukon fidyah. Pakon timoh peundapat boh fidyah? Karena na hadis, kamoe bak hadis si umat. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Berikutkan olehmu akan amal kejahatan dengan amal kebajikan. Mudah-mudahan amal kebajikan dapat menghapus amal kejahatan. Itu hadis. Meunyoe hadis lagée karet. Ék noe tatarek, ék na meujeungeut. Teuga lom ureuëng tarek, teuga lom meujeungeut. Ayat Quran lagée nyan, hadis lagée nyan. Nyoe kamoe meutarek bak hadis nyan keupada boh fidyah. Jeuet. Tinggai seumayang nyoe keujahatan? Jaweueb ya, bèk lôn jaweueb sabe. Beuseudeukah nyoe keubaikan? Nyoe. Berarti tinggai seumayang ka tapeubuet keujahatan, geupeuikot deungon keubaikan, tameuseudeukah. Tapi bèk ni, nyoe nyang jadi masalah. Tamhuha, kebaikan yang dapat menghapus kejahatan. Geutuléh lam kitab nyang kamoe beuet, tapi porno bacut. Jeuet na aneuk miet, aneuk miet teubiet u luwa that. Ureuëng inong timoh teungoh mén, huköm meuseutuboh hareuem. Teujadi dosa besar. 1, 2, 3 hari pertama mén nyan di permulaan darah. Tebusannya 1 dinar. Nyan keu contoh mantong. Kon ka dosa bunoe, meuseutuboh hareuem, dosa besar. Seunuboh jih nyang ka geutuléh lam kitab nyang kamoe baca, 1 dinar. 1 dinar ukuran gram geutanyoe 4,8. 4 gram 800 mili. Simanyang teungoh. Hom, hana tameukat meuh katanya. Nyang keu contoh dah. Hari keempat, 5, 6, he karab putung, puntong karab habéh. Terjadi persetubuhan di masa uroe keupeuet, 5, 6, setengah dinar, 2 gram 400 mili. Nyan keu contoh, keu perbandingan. Cuma untuk fidyah seumayang, nyoe hana hadis. Padum na, nyang na bak puasa. Siuroe puasa 1 mod. 1 mod dalam istilah kitab, peuet boh, lhèe boh kaleng susu cap nona jameun. Nanti kamoe beujaweueb. Jinoe ka lôn peubulat 1 liter. Nyan seunuboh puasa. Puasa siuroe tinggai, fidyah jih 1 mod. Jadi, seumayang saboh watèe beurangkadum rakaat, 2, 3, 4, 1 mod teubusan. Nyan keuh sagai. Nyang bèk fidyah pengganti sembahyang, nyan hana. Nyang na peucit, kita telah berbuat dosa meninggalkan sembahyang, ada tebusannya. Lagèe ureueng meuseutuboh lam watèe mén, ada tebusannya, telah ada ketentuan. 1 dinar hari pertama, kedua, ketiga, setengah dinar keempat, kelima, dan keenam.